ngai nomi ti don lutuk thil mak le chik om te pakhat chu Hailey Bieber le Selena Gomez te inkar boy tak le in ngai na te chiam lo chanchin a than hut hut lai hian Justin Bieber anu Mrs Bieber chuan Selena hi Instagram a alo la follow reng thonia mole an mono ni te udeu Selena hi alanga event chun som reng nge ni ang Hailey tan anwam du lo fiawangem le kan soizaw ma in milar te chanchin ngai nom tak tak le thar berber isha chian tu chuan kan channel hi lo subscribe la notification bell kha handmet seu bok la video kan upload tharapiang jang takin ilo en zung zung mai do na ni in lo shifek to anga Selena Gomez hian tun na ya ahla thar na le hit Lose You to Love Me ti aron ti chwa tangin mitam takin Justin Bieber nen an relationship chungchang ani nge ringin tun ma a anlawin ngai zon dan chanchin an ron thar tho le luai luaya hetianga borwa ka san lai hian Bieber anu peti hian Selena chu IG a alo la follow reng ti fans ten an ron muchwak le tatat mai soitur ati tam le zwala Justin nen anin koplai pon Mrs Bieber hian Selena fan ani thule ada san view thu te alo soi to chin bok Hailey le Bieber an hanin kopnon sak limbo khan Bieber anu hian aril ru siam felnan hun engi mo chung adu tur thu te alo soi zau bok nen tundin huna chuan an mo nu mel tra Hailey nen hian in milvia win lang to ma se Selena IG alo la follow tlat hian nga ibela chuidon tur fans titan asiam tam hle ani chumai ni lovin Hailey la hian Selena in a hlathar Lose You to Love Me ti aron ti chuan nu lok reilo te a khan a chan na ni omanga ibel thei turin Summer Walker hla I'll Kill You ti angai thak thu aron post le kher boka ama chuan a chan na ani lo ti in phaviau ma se Selena hla a thinrima aron chan na aniang ti a ngai bel olve takani ma se entertainment news strang changa antar landanin Hailey le Justin hian Selena hlathar hi alo en venge to ti chu asiata chen khat phei chuan Hailey hian Selena hlathar vela hian boina anei lo thu le Justin nun luikal to chu tuna boy pui chiam adu lo thu te antar lang boka news train khata chuan Justin le Hailey hian Selena chu hlim se thatakin om se andu thu antar lang nge hlim se anti tak takangem tinge Justin Bieber anu khan IG a Selena kha alo la follow renga chumai baka tinge Hailey khan khatiang hla Selena in ahlathar ada nu luka aron post vele kher zona atam hle mai enge in ngai dan ni ve reng anoi komena hian ingai dan ron da vela channel changtlun jok nan rotna te isha du zong te izo tu apiang komena ron da la lom takin kan lo reply in kan lo insiam tha zung don nia like le subscribe kha te ki lo bok la o next video a news tharlam chaber le ngainom tak nen kanit mule cheu don nia